بسم الله الرحمن الرحيم. Вай цхьа ваша хилла гӀенаш туьдуш. Цо туьдуш долу гӀенаш цӀацӀа бакъ хуьлуш хилла, цӀацӀа бакъ доцуш нислуш хилла. ШолгӀа зуда ялийна хилла цо, дуьххьарлечун хаа а ца хоуьйтуш. Дуьххьарлечуьнга дийцина а ца хилла цо шолгӀаниг ша ялийна аьлла. Цхьа ши шо герга хан хилла цо ялийна. И йолчу шена вахалеча цхьацца бахьана лохий, дуьххьарлечуьнга ца хоуьйтуш, шолгӀаниг йолчу воьдуш хилла иза. Цхьана дийнахь дуьххьарле зудчунна гӀан гина хилла. Цул тӀаьхьа шен хӀусамдена тӀе а еана, дуьххьарле зудчо элира боху. Шена гина ца аьлла цо и гӀан. Вай лулара цхьана зудчунна гӀан гинера. ХӀусамдас аьлла: «ХӀун гӀан ду?» аьлла. Цо элира: «Иштта шен хӀусамда керла духар а эцна, керла машен а эцна, керла ваха иштта гӀан гина», аьлла. Цо элира боху: «Зуда-м ца ялийна цуьнан хӀусамдас?» аьлла. «ХӀан?» элира боху зудчо. «Ахь цуьнан зудчуьнга алахь», элира боху хӀусамдас. «Хьан хӀусамдас ши шо хьалха хьуна хаа ца хууш зуда ялийна», аьлла. «Баккъалла иштта ду?» элира боху зудчо. «Ду хьуна, кхин цхьанна а агӀор вайшинна тида агӀо бац, и бен цуьнан. Иштта ду хьуна», аьлла. Зудчо элира боху: «Шена гина ма ду», аьлла.